Iya, jingkrik silang silang pukul. Dari Tanjung Duren. Tanjung Duren ya kalau saya lihat banyak. Tapi kalau cabang menyepo Ada di Cipinang juga tuh, Bang. Di Cipinang ada, di Grand Garden ada ini. Bener banget, Bang. Woi, galak kok, cewek kok. Cewek galak tuh. Galak banget, Bang. Habis gede gitu cowok. Hajar nih. Biarin, biarin, sama pacarnya ini biarin. Pacarin bang, sini pacarin bang. Biar. Habis sama ambakan ini mas. Habis pokoknya lagi sama ambakan ini. Abang kalau kayak gini nih, Bang. Ah, aku udah, Bang. Habis. Ditantangin dong, Bang. Di atas Habis. pohon. Agak pelagaan kita.